Siemka moi drodzy, dawno do was nie gadałem i napatoczyła się okazja. Słuchajcie, kupiłem sobie taki drink witaminowy, abstrahując od tego, czy to działa, czy nie. Firma jest zupełnie nieistotna. Klnę się, nie zapłacili mi nic, a żałuję. Także to nie jest reklama. To nie jest reklama, to jest tylko taki vlog. Jakby co osi, to zgłoście się na Facebooka. Słuchajcie, kupiłem sobie i tak sobie podziwiam design puszki, który jest całkiem spoko. I patrzę, a co my tu, moi drodzy, mamy? Facebook, Twitter, YouTube i Instagram. No i wklepałem sobie, no i rzeczywiście mają swojego własnego YouTube'a, mają swojego własnego Twittera, mają swojego własnego Instagrama, mają też swojego własnego Facebooka. I o co chodzi mianowicie, moi drodzy? Social media i nie tylko w zasadzie social media, ale też YouTube, jak go wliczymy, no i oczywiście Twitter, Facebook, Instagram pojawiają się, znaczy zaczynają być łączone z coraz większą liczbą produktów i jeszcze jakiś czas temu to było nie do pomyślenia na przykład, żeby szukać gdzieś informacji o jakimś produkcie, powiedzmy w tym przypadku, o napoju witaminowym na tego typu mediach, bo po prostu albo ich nie było, albo nie były takie popularne. I teraz słuchajcie, dany produkt możemy odnaleźć w danych social mediach, poczytać o jakichś wydarzeniach z nim związanym, na pewno o samym produkcie, o jakichś powiedzmy imprezach, które są organizowane przez daną firmę. Wyobraźcie sobie teraz, moi drodzy, świat, w którym idziecie do piekarni po bułkę i na przykład na bułce macie logo na przykład Facebooka, czy powiedzmy, nie wiem, Twittera, albo na przykład jeszcze lepiej, macie gdzieś tam QR code'a namalowanego, nie umiem malować QR code'ów, powiedzmy, że to jest QR code, skanujecie go sobie na przykład telefonem, włazicie sobie na stronę i czytacie sobie o bułkach, o eventach związanych z bułkami i znaczy to jest ciekawe, bo generalnie social media, YouTube, Facebook i Twitter zaczynają być łączone z coraz to większą ilością produktów i jak to będzie wyglądało dalej, bo już są, wiecie, napoje energetyczne, też inne produkty spożywcze, także czekam na moment, aż wejdę do piekarni, kupię chleb, a na nim będzie logo Facebooka i napisane www.piekarnia jakaś tam.pl. Myślicie, czy tak będzie? I jakie jeszcze produkty, takie nietypowe, z którymi się spotkaliście, które byłyby gdzieś markowane już social mediami? Czekam na wasze komentarze. Jak to generalnie będzie? Czy będzie tak, że będziemy szli po kilo kartofli i na każdym kartoflu będzie logo producenta kartofli? Znaczy w zasadzie producenta kartofli, tego co je wykopał z ziemi. Wiecie o co kaman. Dobra. To zdrowie moje i... zostawcie łapę w górę, wbijajcie na Facebooka, na Twittera, bo ja też jestem ja nie jestem produktem, ale mam też swoje social media. Także na Twittera, na Facebooka, na G2A po tanie gry i na streamy Twitch TV Niklaus. I z tą myślą o tym, jak social media podbiły świat, was zostawiam.